Mau lihat tema di Tuhan tak? Mau lihat tema nang dihita sa luhuk na di Paparida Putra si Raja Pasaribu Nagabi. Tulog pumay kita tutu Pinaparida Putra. Siya kanan may si Raja Habeahan, si nomor 2 may si Raja Bodar, si nomor 3 may si Raja Koran. Ya tohongan luay tutu. Iya namasa di tonga-tonga ni Ulota di Bagasa Tikyon ima siya Paparida Putra si Raja Bodar. Jadi di pasahat tamu mana ipakatayo no tuhami hahamuna si Raja Habeahan. Hata nila dua-dua naman dok tinali kulit-kulit tapos tu huli-huli. Molo na masa di ulaw di hahangina. Molo na masa di anggina hahana managabi panabuli. Molo na masa di hahana anggina managabi panabuli. Las ido tapake sah di ulaw sah di Bagasan Tikyon. Kujalo kami may di Bagasan las ni Roha. Asa baris-baris ni gajan na durura pangaluan. Molo marsuru raja na ikonduluan. Molo ni luan dapo matong diak kapar saulian. Alani dihita na marhamaragnya. Asa tuk sadama kita na mangulahoni. Molo tuk pun kami nang na makatahon. Asa tong si sadahata mahita. Laho pasahaton ulo to raja ni lawasa huta. Sorsoni manang tu raja ni hula-hula do tulangka. Asa sare silo pagaro na dua silo papuri. Tuk sare may sakita na makatahon. Suli mahita dapotan uli. Dihamuna Rajai Najutuan Amin Ima nasihat doa sahuta STM Saruha kuasatanya mama partikel tudar deh gabi mak jala oras jalo amin mak alai lek kamu jadi kisah topik asa masih kita jual amin ade jadi dihita STM Saruha ala nok sahat tu kita ora-ora kobar bak ngami gabi mang gabi rak mahita teh. Jadi saya mahita berutuk saya benang mangalusi panok sudi mahita deh. Jadi gabe mak jala horas dia ngumongan ya suton nami pasaribu. Ada di beham. Mau lihat ya mama. Jadi nunggu bobera kita mak kata ya tepang. Gabi. Jadi mau lihat ya di Tuhan tah, mau lihat ya manang dihita saluhukna. Terlumodi ma di hamamang raja idang sori pada. Di raja ni hula-hula nami doh tulak nami dinang takas sahat tamu di poguni alaman nami ima di buah-buah nami ima di sadaina nang marujungolu di tongani bagas nami jala opya mang raja terlumo bima dirajai raja di dongas sahuta adong dohata ni nadio tua nama dok asa tek-tek doin namulani kontak ser-ser domulani tortor sisi domulani hata jala sukut domulani uhum raja nami raja bulun raja ni dua hati tioran yang epikulan di rumah pamitora doyang go raja ni dongas sahuta raja nami tong marpanak kasih kami ya nama sama noang ima di tongan di bagas nami dinang marujung molu sadana dua di tonga-tonga di bagas ta muhador raja nami songan ada nata buka di tonga-tonga di ulota muha raja nami marpani sedo rajai asa kubasa tamema tuhamuna rajai doa sahutan nami STM Saruha. Gabi mak jala horas. Ido tu ada nak. Bolo masakan nama saya isuku dorajan doa sahuta. Ope yang songon nama sa taulahon di kota Medanon kasih rabe manis nama. Sudah boti ami. Mbau lihat tema raja nami. Jadi ope mahuwasi mahamet yamang. Gabi. Mau lihat tema itu hatta mau lihat manang dihita saluhutna ima di sadaina di nong bostang noang di tomani bagas iya day namon nung matungliling di bagasan parsahiton jala hubog kami doon tuak kapat doni tuak kaparubat asa anggiat nyan tuntaba dia kahahi pasoni alai kita runa marsakap di batado na pasauton marujung ma day namon Toho may di hari Kamis tanggal 2 bulan 5 tahun 2024 marujung mulu ma dainang na hinahulukan namin. Ima namarguar nairut na hinagaluhon ni ama namin na hinan amarut. Yang go dainangon gabi do di anak gabi do nang diburu jalanung nga marhasohotan tulu haha boy madohonok ku tulu ribe ma nasida alaya mang raja
hidup hurua na masa dari si manuk pinasibot taradora dan si tuturpuk sa udlo maniroha yang go natarguar pahukku tan adong dobe amang asang giya marhitihut tamyang muna tamyang nirajay asa dapat silas niroha tuari na mangihut amang raja inang sori pada terlumubi dirajay raja ni dong sahutan nami iujung ningolo ni day nangon naing patukon nami ima sungon adat na barkudi ima ulaon sarima dua sonima pagiluan nami tuanguna amang raja sonima dan ninakta sori pada raja ni hula-hula do tulang nami terlumubi dihamuna raja ni dong sahutan nami asa tutuhi amu mahamama Mauliate gabi majalah horas Ulusyak kami raja ni dong sahuta nakininga badas taya musabagas satongan di jabu Ulusyak kami raja ni dong sahuta si tulu pinaulin adeng dan direncana tadi hari maksud alayope pasahat tahu matuak korong ni bulan ta tas ngonima hatasyak kami raja ni dong sahuta siluputihan Mauliate mahamang raja ni dong sahuta dicaluhna dia kapaniru yang muna jadi ope ku pasahat tabi huhamuna hula-hula nami tulang nami berdiri asa tiroy hamu mahanama Mauliate jadi nak kini dipanggil hamuna goa ni boto namio saling itu jadi nak kini dipabur hamu itu marana itu marbu alai margoar nairu jadi buha aing gona binoto mulu nomor goar sari matua lunga gapti goarna ikon opunisi manula opunia dona itu na waktu si di ru na batako tanggap di dope guarna alai dok kamu sari matua bahwa maksud di sini takas juhamu makataya karena merungat dulu nama pamarang ay buhado bahwa muna anong dikati na disilangi nairuk dope dohono muna disilangi tapi mana okuni harapan jadi hasa takas juga alana songon nasodaku tuh waktu siyon melok kamu sarima tua tapi tanggap di dope guarda ay so dili ador kabine nami nang mahasuko dan dili ador alai dok kamu sarima tu warna bisa diisi lagi nairu waduh bahenota menulu biol songon ausad diri apalah ibotokku waduh bahenok menulu biol waduh bahenota jadi maralo semajo kiamat Jayu. Mauliate di penarian di rajai di hula-hula nami doh tulang nami berdiri sadado hamu tulang tohodoi suku-sukum ni damangi inong gabe ima borumuna na tua-tua nami gabe do dia anak gabe do nang diboru siang anak nung ngamar hasuhota nama song-sonido nang nasiap puru nung ngamat hamulian alai sumonido pihorua pasu-pasu manang basa-basa na pinasahan ni debata Jahuba tuhami terlumudi tu ina namyo ang dodi pangguaran nai nung parjolo di jujung ima nairut nihan molo di adat sarimaduai anggo sa sitong na niyan nung ngamar pangguarab di opku alai rajaku tong dosong na huruf kuno kaning dari si manuk-manuk si bontara dora dari si tulturbuk si outlo mo ni ruha molo na yung huba ganaga na kami manang huba sumang kami manuay mon buhon nami opku si harapan na tarduar si harapan nun di napaimahon dia kabasa-basa dope alai rajaku dibotoh hamudoy nasurot birohan nami ang
anggo sa situngnan yang nahot ba marokpuni man yang alay nga ihro nasit ni biuru muna ima omak nami ina nami ito nga di bagas nasongon ima johroa jadi na ama alay yang benatar goar sa lima tuay nung nga besa lima tua ima day nang na kinahulungan nami molo dohonon nami nai manang oku harapan so nasutuk mo pe pamangan nami mandukun somoni amang raja alani rajaku besur hatta tong kami mangido panyerayuk tu raja di dia ma nadumengan jadi di dia ma lehet bubang itu kami ma sian rajai panuturion jadi sogonor dok kamu nanti mangido panyerayu saat kos ngaralo kamu tiruan nami jalan nakik sate idok kamu lu nak ini daksi manuk si motaran lola daksi tulur silo monoha rohata marsakap alai di bataro na patot tuwag pagdalan ni ngolutta tamu jo hatamu daksi manuk ada songon lima perempuan di botokor dang dili ador na rapi jaga ng mangkat di guara dang ditongos di bataro pe ina urak ni berekku do ini berek jadi mulu na babir roh kita taruh atas somoni dak si manu di motoran dora dak hidup tuh so yang roh hatta masahat para sama manut turun atau kai hutama ima pula ni kaputa roh ni habat aku ni ima paling rahasia kami lalu hamu tiruan hamu mah Mauliate matulang na berjuh yang gohami borumuna helamuna elamuna si yoloy ajar doh kami sian na tua-tua na terlugobi ma sian hula-hula dohot tulang na tiroy ma kami tulang ada orang konak tapahok ma ada ruru ni habat aku pesat tamu juga dengan sauta mau sauta jadi tulang na basa songon paduhan ni Raja Ima tabay ma opuni harapan asa itu pasau tomuana asa hujalo kami ma nasihat hamuna Raja jadi sekolah rok konek ini mau tapahok ma diruhuk ni habat aku ni mau lagi taruh opuni harapan hidup kamu lagi sekolah sebarang itu kamu bantu kami bilang barani jadi kosna alai hok ma kita diruhuk ni habat aku ni asa dari dia tikus daksi manuk dora daksi tulu turbuk silo mone dora roham kamar saka alai di bataro ampun dapat tuh pergadan di goluta boha pola songona moru sangat muna boleh lepok kamu mati makan dam tulang danga dong moru di sangat nami moru rajai hula-hula do tulang manuturi geleng apa matong na uro kurang yung mga usukul moru sangat muna moru tama tabaturu tutoro sa online group niya pada ko ni imate makan moru na so moru sangat muna taba masuk na tato kinakini kita pamay taksi man si motaran lora taksi dulu tumpuk sila mo ni lora jadi tulang na basa dia adat di bagasan borginon hulala dang gabi mahuli kulingat sabi kita tulang na pasti naima na hok naima so dia ma pangiruan ni rajai hula-hula nami tuhami anggo kami manguloy do kami tulang so na nang hataon ni tulang inuay to hodoy dang terdungdungin na langit di jam jala dang terdulong ay di laut moro tarimot di basa-basa ni tuhatta sesuai do pangiruan panuturian na tulangi bayon nami ma anon guar ni day nangon opung harapan asa saut song natapasitai ima di bulaun sari majua song ima tulang jadi di kita akan nama kamaran siap budak-budak do tulang mengasongoni pangiduan yang manggoruka ya asongoni pangiduan yang baruka aku manggoguna sida gawe bahanon nama buarin ibu tahun opu harapan opusi harapan itu opusi harapan dengan jadi semenon tulang na basah molotong salan no nau matong betul hamu tabani sia donga sahuta na tuta ni huta bainon nami manon di guarnai nai rut opu harapan gawe sanana
Garu garu. Boleh Bang? Jadi mau lihat mak. Ope di hamur raja nami raja ni tua hati ti orang di pikulan di rumah. Pamitora do yang go raja ni do ngasahuta. Yang kapangiruan nami nakkan inu ngadakas dioloi raja ni do ngasahuta. Tanda ni akan tua nami. Alai disakap dohot tanya nami. Dohot hula-hula dohot tulang nami. Ima raja partidi. Nang pasti baru kami memang dia katutur nami. Dohot dia kasangap di ina nami nasa di matuan naik sepatuan nami. Alani abang raja. Tong mahami mangido panutulion. Tuhamuna raja ni do tua nami. STM Saroha. Sino po ti mama? Gabi ma jala horas di kamu gona ni hasuton. Naon ditiroi hula-hula tanah keningan hula-hula muna. Marka bardidi. Gabi mama. Aung gua hatan na dua-dua nama dokon. Madabu jarum tuna popot dan ida mata ida roha. Ang busak kami raja ni rumah sahuta. Bulu nok sadaroha muna. Namabay nok harapan. Maulate manghulok kami sa kami rumah sahuta. Dia karencana muna situlu pinori na den memahami dia karencana muna dia rimba subut butima mau lihat mah habang nadadwa di nama nologi dia kapangidon nami sanggi atutu sau mapinarsita maritiho dia kata yang muna terlumubi manon ditangiang doot pasu-pasu di hula-hulai raja pardiri asanggi matutu julon narion situ banana situ boboro matutu ya nakon nami bere munai tujulan narion asa tababar sangap-sangap hamu rajai hula-hula nami pardiri dohot tulang nami pardiri si bobo ti matulang jadi boba saat tabi mamusia nak kadeng tu bona tulang kedebatan di dalam dobe nasidah bona niari tong dobe di dalam tulang robot tong dobe di dalam nasidah suasuang soni mah hula-hula na marawarangi jadi hula-hula na poso ala nungga ti pak noeng dison di puguna lama no di rajai hula-hula nami sitija boba saat tabi ma padiro tu rajai hula-hula nami sitija mula tema di hamu hasuhuton las doroh nani di ulaon sederion nani patorang di tulangmu aleman ang bohabe siya kami hula-hula sitijak ala nunga di patorang kamu nakin parianak kon ni nangon tentu siya nino dasarra asabui di bek kamu nakin sa sepakat hamu hasuhuton ulaon sari matua jadi boleh habis siya hula-hula na po so situlu pinauli do hari mulai tema tuhatta mau lihat tema tulang jadi mau lihat tema galupang ni laut ina sa pinggir do manopi-nopi dak kapangiduan namin iulaw sa rimadua ni day nangon nung atum salhuk be manolopi jadi ope amang raja ni donga sahuta dunia mahita mo siya nang mangalakkan lanjut ma atau kau masih laut tadi yang marsubut mau lihat tema raja nami jadi ope hatahonon nami matutu dinalaho kasulota tuari marsugot di ulaon pardak ni day nangon ima di ulaon sari madua pokota ma ulota jam sia manogot huba saat kami matu pangula di huria nami nasian hagabepe betisda ima di nama buhay ulota asa giyak marhitihon asinirohan itu hatta boy mardala dengan ulotai siang nama mulai satu nama ngujungi dong dibuka pangulan di huria dong sipulan non baru sahak mahita tu adat parmoponi hujau habi mamuse dihamuna hula-hula nami tulang nami raja ni donga sahuta suang-suang manang kita nawar donga sahuta nawar donga tubuh dinalaho magjalo do napatupahon ima adat parmoponi jalahu pasahan tapi mak tuhamuna hula-hula nami do tulang nami di napasahatun sabut baru di papuh raja ima jala mangapu mahami las disiman non raja di donga sahuta nama nauri yakka ulota jadi dung habis sipul adat parmoponi mangido mahabis atok di partikiani du acara keluarga maracara keluarga non las taruji mamuse ima dina mahuwasi puhut majaha jujur molu simpul acara na majaha jujur molu las manggora mahami muse di haroro ni hula-hula nami tulang nami saluhutna nasian hula-hula sahatu hula-hula na poso amang raja inang sori pada
Motong sa 10 pe. Diharoro di hula-hula dohok tulang. Tepat jam sada manang boy dohok jam sada kurang nunga marsi pangarok kita. Yang gosi bototta di adat ni na tuan manang son na pajuhuti na maramia doraja nami. Di na marsi pangarok kita. Hubasa tamin bo. Tu hamuna raja ni rokas sahutan. Hamuda mang dagabe mangurubi kami. Hamuda mang gabe pangadulan nami. Tarlumobi ma dinamelayani akaterdongta di namar si panganon. Yang sipulanon di namar si panganon saat mamose tuhuria nami hagabe bebetisda ima nama nimpuli tangian sipulmangan. Dong sipulian non baru mangido pangurupion mahami. Dong sipul mangido pangurupion manggora mahami mose tuhorang ni hula-hula doh tulang nami naso harus ikop dope di napas atot adat sarimatua tudainam nahina hulungan nami. Abang raja inang soripada. Dihamuna hula-hula nami. Dohot tulang nami. Songsoni manang hula-hula na poso. Taringot di ulus panggabi. Takasuboto kami di hula-hula nami pardede dohot tulang nami pardede. Hamu tulang partonon donat tulangi. Manang songon dia bebalgani. Holong muna itu kami radelo kami lahum majaloy. Songsoni ma siya bona tulang bonaniari hula-hula na poso dat saluhut na kamar holong ni rohani kami taringot dia kakulas panggabi di bangi rohan nami siya kamuna raja nami tulun lempar bang jala raja nami songot dia di haroromunai raja nami holong nawinay munay laos di baga sa tikima hualopi kami hupasat kami taringot di soba nami marudupo kamuna raja idong hula-hula nami nang di hula-hula nami saluhut na raja nami raja bulun di tulang nami hula-hula nami perdede tulang nami perdede taringot ima songon di dosihol ala hidup raja nami hidup di bolu di dainangon na sari matua depe nasida jadi amang mangelek mahami dosihol ma tinalaho si pasaton nami tuhamuna hula-hula nami do tulang nami perdede sada mahamuna raja nami omajo na padbahon hulu di habeng ke musik Basa kami bapak dulu tu raja-raja di rumah sahutan kami. Jadi maulah tema. Nungai batariat sukamu anak kiniat saluhut nan dari nalau laut tabiar tersebut. Ulusnya kami raja di rumah sahutan. Yang kasih laut dari itu kami di Namangulahon. Hidup kamu nak kinian kami raja di rumah sahuta di nalau mengadu dia ketempok tadi hari tersebut ready mahami sih suak songoni manang di hari tersebut di nalau mopo tujabu-jabu na sopinukan di tanganna tong ready mahami di si raja di rumah sahuta di nalau madungan kamu di nama nauri raja di rumah sahuta di hari tersebut songoni mah kata siap kami raja di rumah sahuta alai nak pesongoni Asau pasal itu satokin atau tu kompar balok ngami, seduk budi kami. Ope pasal kami kompar balok. Jadi gabe majalah horas amang di dongas sultan kami. Mulai mah bila kamu sangat tuhami kompar balok muna. Di rohanya andopenya dina manipuli buat ngarokian na orang sikop. Gila pengidukan dan lah sekaligus siam banyak satu kabar baru di suatu unang sebelah hula itu rohajannya alai gawe jalan horas mak amin son sebagai obar balok melulu biarkan auli nadinggam mak gabe mak jalan horas di obar balok open wae semuanya manang dihamuna ponanya suhuton asa tuluk pami saluhut na yakka ulaut di ulaut tadi hari tersebut Ope pasat kami tu hamuna pasat tahu mat orang di ulah tak. Jadi maulah di mamang raja jala ope ku pasat kami mah tu hamuna hula-hula nami lo tulang nami berdiri asal tong mamang tu dia mu mah hanya kageleng muno. Jadi perjuru sehari akis kunok tu hamuna mang dok. Jadi dok kamu nak kini mudah tu kami laos dia harorona mima bahwa muna de gabi tulang jala guarra dausihol
jala memang hidupi bagian nami mencaro daw siyo lebih kami siang dipotong ando alaya juga di matemak karon tanggung jawab nami dong pusaku tanggung jawab nami itu tanggung jawab nih udah alaya ngamar gori dok kamu ima salima dua opo harapan daw siyo lebih nak dalu jatuh gawe macam jadi kubasa tami matu hula-hula na poso setijak jadi mulai tema di hamuha suhuton bolong ngadus rohani hamuha suhudodot tulang kami pecen hula-hula na poso las maruhan kami di situ ada opak do anak kon ni namon jadi bolo dulu berarti hurak sanai wuha hasuton na ni bolok kami sian hula-hula na po sa marga sidikya ibay kami maoba asa soon suhyapang naobati mardalan bitabay ni tubungulungulu soon na ni pangulungunay so ni masyak kami marga sidikya malati ma jadi mauliati mga tulang na hurjuh tulang sitidjak diboto hamudo tutuhami na hurang dia katangiyang do pasu-pasu so nang ni hatahon ni datulangin ak kaning asapas dapat di anak na naupati di suyang pang naupati jadi kami petulang manulubi mahami di silas maruhan kami di pagbayanan ni datulangi malihat matulang taringot di parjabaro osang ma pupasahat kami tuhamuna hula-hula nami dot persiawum ma to pupasahat kami dot tutulang nami perdiri di bona tulang bona nyari tulang rurubut hula-hula namar hamarangi do hula-hula na poso siya soba maahu pasahat kami siya soba turaja ni do masahutan nami soik madohot siya upasuhut tu pangulan ni huria nami jabbar nago turaja ni burung nami siyan paksanggulan ma dohot tabana siyan aliyang maahu pasahat kami tuhamuna raja ni buru salhukna di paribat nami jabbar nago matong pasahat kami tuhamuna paribat nami na mangalap buru perdiri tuangkah punguan tong ma jabar nago sian hobar balok tong do pasaton nami amang anon tabani na sian soit dot upasuhuti bayanan nami do tong anon jabar ni na tuai na sian hobar balok om majobang na buitar patupahami mau tong arong nahurang tong mamang ido panuturio mahami si raja ni do masahutan nami tang salhukna orang di hula-hula nami do tulang nami